So, bereit oder nicht? Es wird Zeit wieder mal für Gespräche. Ja, ich glaube, vor allem dieser Part könnte ein bisschen sehr gesprächslastig werden. Ich entschuldige mich schon jetzt mal dafür. Aber wir müssen die irgendwann mal wegkriegen, Freunde. Und wenn nicht jetzt, wann dann? なあなあシャミヤさん、すごかったよな、この前見せてくれた弓の腕。あんな離れた的のど真ん中に立て続けに当てちまうんだもんな。大したことじゃない。いやいや、すげえかっこよかったぜ。今度弓の技を教えてくれよ。気が向いたらな。おっしゃー、じゃあ明日でいいか。いや、確約はできん。気が向いたらと言ったろ。なんでだよ。他のやつとは約束してなかったか。まさか俺じゃダメだってのか。何がいけねえんだ、教えてくれ。別に君がどうこうではないが、まあ教えてやろう。私は帝国が好きじゃない。ダグザの出といえばわかるだろう。ダグザってあのダグザだよな。数年前に帝国とでかい戦争をやった。フォドラのずっと西、海の向こうにある大地の。そうだ。まあ戦争は昔の話だが。そうだったのか。そりゃ帝国は嫌いだよな。しかも俺の親父はその戦争で大将軍として軍を率いてたはずだ。ダグザ人を殺しまくったやつの息子なんか関わりたくねえよな。そこまでじゃない。君らの世代に思うところはないから気にするな。じゃあなんで俺に弓を教える約束はできないって言うんだよ。君もさっき言っていたろ。他のやつに教える約束がある。同時に何人も教えるほど暇じゃない。だから当面は確約はできん。そういうことかよ。心配して損したぜ。まあ昨日の敵は今日の友って言うしな。俺はシャミヤさんと絆を深めて、ダグザと帝国なんていうわだかまりを捨ててな。Ja, ja, Schamir, das ist auch so eine Sache, wa? Da mit dem Kaiserreich. Trotzdem ist jetzt bei uns, also sprich, trotzdem kann ich es rekrutieren. Ja, ist halt, ich meine, natürlich ist cool, ja? Ich freue mich, aber, ich weiß auch nicht. Irgendwie trotzdem seltsam. So, weiter mit Kasper. Ich mache erst mal, Alter. Ich weiß, es sind sehr viele Freunde. Kann ich sagen, wir machen noch was anderes in dieser Folge. Wenn es zu viel wird, machen wir nicht alles. Ich will vor allem mit Dorothea noch im Turnier mitmachen. Aber erstmal da noch ein paar Gespräche. Tut mir leid. Bernadetta, 部屋から出てきなさい。訓練の時間ですよ。やだよ。訓練なんて冗談じゃないもん。私も冗談で言っているのではありません。将来のためにも訓練は必要でしょ。そんなの知らないもん。ベルは訓練なんかしたくないってば。ではあなたは何のためにここにいるのですか。何のためって、士官学校には無理やり入れられて。はあ、こんな人もいるのね。ベルナデッタ、最後通告です。部屋から出てきなさい。やったら嫌なの。とにかく今だけは嫌。そうですか。では仕方がありませんね。もし扉のそばにいるのなら離れなさい。はあ、さあベルナデッタ、訓練に行きましょう。慈悲を、お慈悲を。せめてイングリッドさんのいない訓練を。私がいなければ訓練に参加するのですか。それは困りましたね。それほど私が嫌いなのですか。生まれは違えど仲間ではありませんか。好き嫌いの問題じゃないし、生まれの問題でもないもん。仲間ならもっと優しくしようよね。無理やりはダメだよ。それは十分理解していますが、今はそうも言っていられませんし、仕方ありません。訓練は先生にみっちり見ていただくようお願いしておきます。
私はその間扉を修理しておきますので。それでは。わかった。Ja, so geht's natürlich auch. Irgendwie, auf eine schräge Art und Weise. あら、グリッドちゃん、ちょうどよかったわ。今度ね、大聖堂で小さな歌劇みたいなものを披露するの。歌劇ですか？そうなのよ。仲間で有志を募ってね。特にアロイスさんが大張り切りですごく頑張ってるわ。へえ、どんな内容なのですか？歌劇の王道、恋愛悲劇よ。ある国のお姫様が一人の男性と恋をするの。でも彼女は国の命運を背負うお姫様。望んだ相手と結婚できるはずもなく、国のため望まぬ結婚を選んだお姫様と彼女を取り巻く男たちの葛藤が見どころよ。ほう、なかなか重い主題ですね。それでそのお姫様役は誰が演じるのです？僭越ながら私がやらせてもらうわ。一応歌劇団では歌姫だったしね。あなたも見に来てちょうだい。しっかりおめかししてよ。みんなにお願いしてるの。その夜はおしゃれな格好で集合って。行きたいのは山々ですが、なんというか。あら、都合でも悪いの？それなら無理にとは言わないけど。いえ、都合が悪いわけでは。ただ問題はおしゃれの方で。普段お化粧も何もしませんから、どうすればいいか。まあ、それなら私に任せて。ちゃんとした場ではちゃんとした格好ができないと大人として認められないわ。私がグリッドちゃんを夜の感激にふさわしい素敵な女の子にしてあげる。いろいろ用意し終わったらあなたの部屋に行くから、ちゃんと待っててね。はあ、どうかお手柔らかに。Oh je, bitte ohne mich. Nehmen die überhaupt ab, hier die Gespräche? Ich habe das Gefühl nicht. おい。ごめんなさい。本に夢中で気づかなかったわ。またくだらん物語か。私だって別に毎日物語ばっかり読んでるわけじゃないわ。これは想定外の事態が起きた時の行動についてまとめた、まあ一種の問答集よ。あなたが話し合いでみんなを沸かせて以来、ちょっと興味が湧いて。ほら、例えば主君の命を遂行中、自らの領地が危機に陥った場合、どちらを優先すべきか。くだらんな。あの時俺はあくまで戦術の話をしたんだ。くだらん倫理の話をしたわけではない。でも通じる点はあると思うわ。まだ先を読んではいないけど、この問いの答えはきっと主君の命なんでしょうね。それが騎士の職務であり誇りなのだから、義務に私情を挟むのは許されないわ。でも私がそんな状況に直面したら、人としてそんなことはできないと思うし、もし誰かが君命を優先しようとしていたら、私はきっと止めずにはいられない。お前は騎士などには向かんな。そろそろ真剣に結婚相手でも探したらどうだ。何それ。言葉の通りだ。あなたが騎士道とか騎士の誇りとかそういうものを嫌ってるのはわかるわ。だからといって家の跡取りという自分の義務から逃げ続けているあなたに、そんな偉そうなことを言われる筋合いはないわ。そうかもしれんな。だが
少なくとも俺は戦場で自分が何を優先すべきかは知っているつもりだ。兄上がそうだったようにな。グレンのことは。まあいい。せいぜいいつまでも迷っていろ。Heikles Thema. Heikles Thema. So, noch 2 Gespräche. Machen wir die jetzt direkt noch. Wie viele sind es nachher noch? Ich wage gar nicht zu gucken, wie viele es noch sind, ganz ehrlich. Ja, es sind noch ein paar. Ja, es sind noch ein paar. あら、フェリクス君。こんな時間まで訓練？精が出ますね。はってもしもーし。なんだ。よかった。返事をくれないから私の声が聞こえてないのかと思ったわ。用があるならさっさと言え。特に用はないけれど。でも今できちゃいました。訓練が終わったら食堂で甘いものでも食べません？断る。甘いものは好かん。それに邪魔だ。話しかけるな。何ですかその言い方。曲がりなりにも旧友ですよ。犬や猫みたいに追い払おうとして。ちゃんとこっちを見て話して。うるさい。もう話してくれるまでここを動きませんよ。面倒な女だな。勝手にしろ。じゃあお言葉に甘えて勝手にさせてもらいますね。はっ。そういえば甘いものが嫌なら辛いものでもいいわね。確か今節は製法の香辛料が多めに入ってるって誰かが。フェリックス君は辛いものは平気かしら。甘いのも辛いのも両方ダメはないですよね。気が散る。腹が減っているなら一人で食べろ。俺にごちゃごちゃと話しかけるな。やっとこっちを見てくれましたね。頼まれたら仕方ないから静かにしますよ。何なんだ一体。Oh Mann, was ist das bloß für eine Klasse, hey? 前からフェリクスさんが引き返したらきっと追いかけられちゃう。ここは柱になってやり過ごそう。おい。見つかりました。何もしてないですよ。本当です。まさかここに立ってるだけで迷惑だって言うんですか？そうですか？何の話だ。これはお前のものだろう。こもないで。私がいつの間に。まさか私の懐から。ふざけるな。さっさと受け取れ。なぜ逃げる？そんなことを言われても無理です。面倒な女だな。さっさと受け取れ。いやダメです。なんで睨んでおい。さっき剣がよっけ後ろか。なんだ今の動きは。あんな技は見たことがない。面白いな。
興味が湧いた。しかしこの小物入れどうしたものか。 Ach du Scheiße, bitte nicht. Das kann nicht was werden. Vendetta und Linhard, sind das... Vendetta, die weg. Lina hat noch ein paar mehr. Kasper auch noch Ideen. Und dann noch mit Linhard. Okay, okay. Kommt nur langsam gut. So, ich mache drin eine Pause davon, Freunde. Ich mache auf den Übungsplatz und mache noch ein bisschen weiter. Magiekampf der Häuser. Ich würde sagen, das macht Dorothea. Das ist gerade die beste Idee. Alter, wie überlegen sie ihm einfach ist. Da lacht sie nur. Der ist schon ein bisschen stärker, aber dafür kann sie jetzt doppeln. Ja, für eine gute Nacht. Kleiner Magier. So, Annette kann zwar ein bisschen mehr, aber ganz ehrlich, ich treffe sie einmal und sie ist weg. So, langsam mal KP 1 langsam habe. Ja, aber auch hier, komm. Ja, ich weiß ja nicht, Crit-Chancen 7. Hä? Ich hab sie gerade geheilt. Also irgendwie wieder... Ja, egal. Lucitea, ja, die soll ja eine ziemlich starke Magerin sein, grundsätzlich auch mit Wachstumswerten und so. Sicher das, was ich dann, wenn ich mal die blaue Löwenroute spielen würde, mal ins Team holen würde. Da gab es bei den Hirschen, glaube ich sogar. Ich muss ganz ehrlich zugeben, Leute, das mit den goldenen Hirschen macht momentan gar nicht so an, das zu spielen. Das mit den blauen Löwen hingegen schon. Seltsam, war. So. Bisschen was haben wir noch zu tun. Abgesehen, ja, weil sie noch einen Punkt und so noch machen könnten. Wegen Support und so. Ich würde aber zuerst lieber mal noch ein Gespräch führen. Michael betreffend. Sensei, 失礼するよ。あなたが僕を探していると聞いてね。まさか先生の代わりに講義をしろとでも言うんじゃないだろうね。いくら僕が優秀でもそれは違うのか。じゃあ何の用かな。苦情？先生に？この僕についての？名門グロスタール家の着手として普段の素行には人一倍気を使っている。僕よりも素行の良いものを見つける方がよほど難しいと思うがね。なあ、そうか。僕のような貴公子がいては勉学に集中できないと。やれやれ、罪だな、僕は。意図せず女性の心を惑わせてしまうとは。Alter, was sind Kotzbrocken? 失敬な。そんな苦情を申し立ててきたのは誰だ。確かに女性に声をかけたり食事に誘ったりすることはあるさ。一見育ちのいいお嬢様でも本当に僕と釣り合うだけの器量があるかはわからない。だから相手をより深く知るために食事に誘うのは必要なことなのだよ。なかなか誘いを受けてはもらえないが、どうやら皆僕に遠慮があるらしくてね。だがしつこく誘うようなことは断じてしていない。断じてだ。火を置いて再度誘うことはあるが、
あくまで紳士的にさりげなくだ。 Heiratsmaterial? Ernsthaft? なんだと、バカな。この僕の誘いが迷惑などと。均衡法制、容姿端麗、才気間髪にして名家の着手である僕の誘いが迷惑などと。信じられん。どういうことだ。これは何かの陰謀ではないのか。そうだ、そうに違いない。先生、これは何者かによる陰謀だ。僕を妬む何者かが僕を陥れようとしてこんな噂を。だが稚拙な計略だな。そういうわけだから先生、今後はくだらぬ噂に耳を貸す必要はない。さて、僕も忙しい身なのでこれで失礼する。ごきげんよう、先生。 Ja, und jetzt geschnallt. Ja gut, Michael, dann macht doch auch mal die Klappe auf. Also ganz ehrlich, was ich zu viel quatsche, quatscht er hier zu wenig. Mann, ey. So, ja, so viel dazu, wa? War nicht irgendwie von meiner Seite aus noch was bezüglich Rekrutieren eventuell und so? Wobei bei Lorenz muss man gerne überlegen. Und zwar zweimal, nee sogar dreimal. Hey Klo, was geht ab? Ich könnte eigentlich mal an ihn nur anquatschen, aber wenig bezweifle, dass sie Bock drauf hat. そうですね。先生の学級に誘ってくれ。でも。 Ja, gut. Das kann ich verstehen, wenn die Magie und Glauben will, dann hat sie natürlich keinen Bock bei uns mitzumachen. Das ist weiter verwunderlich. So. Jetzt quatsch ihn doch mal noch an. Aber nur, Josephine, alles da draußen, ja. Kann man das Switch leckt ein bisschen mittlerweile. 正直に評判を上げているようだな、先生。レア様にも気に入られているとか。先生の学級でなくて残念だよ。ま、今の担任にも特に不満はないがね。 Elegante Abfuhr. Oh, Vernunft, ja, stimmt, jetzt auch so ein scheiß Magier. Nee, Magier, da habe ich schlechte Karten. Das ist so. Ja, Alois rekrutieren geht ja eh nicht oder noch nicht, kein Plan. Keswin ist das gleiche. Leonie haben wir eh verkackt, das ist ja auch nichts Neues. Asche auf mein Haupt. Ja, ihr merkt schon, eine furchtbar spannende Folge. 先生のが嬉しいですけど。 Hat nennt noch so Charisma Lanze. Ja, Lanze natürlich jetzt auch noch nicht so geil bei mir, da gebe ich gerne zu. Ignas haben wir schon. Ja, Lucitea, ich glaube, da kann ich lange warten, bis die bei uns mitmachen würde. Zumal ich mit dir noch gar keinen Rang C habe. Da war ja noch was. Okay, gut. Vergessen wir es fürs Erste. Hilda, wissen wir auch, geht sowieso noch nicht. Sylvain ist noch nicht Rang C, das weiß ich auch. Ja, komm. Also noch das letzte Gespräch mit Michael. Nein, oh, scheiße, jetzt vormachen müssen. Nein, Mist. 買い物遅くまでかかっちゃいましたね。先生に付き合ってもらえて助かりました。頼まれていたものも買えましたし、あとは修道院に戻るだけですね。騎士団の方が渡してくれたお金、ちょっと少ないかなって思ってましたけど。なんとか足りましたね。負けてもらえてよかったです。買い物は数少ない特技なんです。僕、町での暮らしが長かったから。僕、ずっと下町で暮らしてたんですよ。ロナート様に養子に取ってもらうまでは。そういえば、
先生はもともと傭兵としてフォドラ各地を転戦していたんですよね。やっぱり町に住む普通の人と傭兵じゃ暮らしも全然違うんだろうな。そうなんですか？僕には全然違う。傭兵は人と戦うのがお仕事なんですよね。大変だよなって思っちゃいます。そうですよね。この本こんなところでも売ってたんだ。ああ、懐かしいな。ルーグと風の乙女、ファーガスでは有名な騎士道物語ですよ。青き獅子王ルーグ様を主人公にした冒険者なんですけど、僕昔からこの本が大好きで読みその本よこしね。何あなた。 Was macht denn Anna hier? 泥棒よ。誰かあの人を捕まえて。お姉さん落ち着いてください。あの本を取られたら大損なのよ。すっごく高いんだからあれ。もしよければ代金は僕が払いますよ。あなたそれでいいの？私は助かっちゃうけど。お構いなく。あの人を捕まえたらちゃんとお金を払ってもらいますから。先生、僕はひとっ走りしてきます。先に修道院に戻っててください。Taucht einfach mal Anna auf. Ich glaube, es hackt. Der habe ich echt nicht gerechnet. Einer weiblichen Adeligen. Ja, gut. Das mache ich vielleicht dann noch bis zum Übergang zur nächsten Folge. Jetzt haben wir die Gespräche gemacht. Ein paar fehlen ja immer noch. Ja, dann können wir uns nächste Folge und dann wird es eben da wegen Edelgard noch spannend. Aber das kriegen wir schon irgendwie hin, Freunde. Müssen wir fast, ja. Hey, bis nächstes Mal. Bye, bye.